Bore da. Yn gyntaf, mae'n bleser mawr gen i ddymuno Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi gyd. Wrth i ni ddathlu'r diwrnod pwysig hwn i'n cenedl, dylen ni wneud hynny gyda ymdeimlad o obaith ac optimistiaeth o'r newid ar gyfer y dyfodol. Er bod y pandemig byd-eang wedi cyflwyno heriau yn wahanol i unrhyw beth mae'r wlad wedi brofi mewn cenedlaethau, dylen ni gael ysbrydoliaeth a chysur o'r ffordd rydych chi, pobl Caerdydd, wedi ymateb ac yn parhau i ymateb i'r heriau hynny bob dydd. Mae'r ffordd y daethon ni at ein gilydd, gan weithio gyda phwrpas a gwerthoedd cyffredin, wedi dangos Caerdydd ar ei gorau, dwi'n meddwl, ac wedi'n hatgoffa ni gyd pa mor wych yw'r ddinas hon rydyn ni'n ei galw yn gartref. A gyda'n gilydd, rydyn ni wedi cyflawni pethau anhygoel. Cafon ni stadiwm yn ei cael ei thrawsnewid yn ysbyty o fewn ychydig wythnosau. Degau o filoedd o barseli bwyd yn cael eu dosbarthu i blant ysgol a thrigolion mwyaf bregus yn dinas ni. Cafodd gweste ei hail-bwrpasu fel nad oedd angen i neb gysgu ar strydoedd yn dinas, a thalwyd tua 100 miliwn o bunnoedd o gymorth grant i tua 10,000 o fusnesau lleol o fewn ychydig oriau. Gwnaed hyn i gyd yn bosibl, diolch i ymateb rhyfeddol y sector gyhoeddus, a hoffwn i ymuno â'r Arglwydd Faer i dalu teyrnged iddyn nhw i gyd. Mae'r cyfnod wedi dangos ymrwymiad, gwydnwch a hyblygrwydd holl weision cyhoeddus ein dinas ni, staff y Gwasanaeth Iechyd, athrawon, gweithwyr gofal, swyddogion casglu gwastraff, staff y cyngor a chymaint o rai eraill sydd wedi dangos eu rôl hanfodol wrth ddarparu'r gwasanaethau sydd eu hangen arnon ni, yn enwedig mewn argyfwng. Wrth gwrs, daethon ni at ein gilydd i'w cymeradwyo nhw am ychydig funudau bob wythnos ar ein drysau, ond dwi'n meddwl mai sicrhau nad ydyn ni byth yn cael ei anghofio, na'i cymryd yn ganiataol, dyna yw gwir ddiolchgarwch. A cefais i y fraint o weld gwaith cynifer o bobl yn ystod y cyfnod hwn, ac mae cefnogaeth gadarn yng nghyd-gynghorwyr ni, partneriaid yn yr undebau llafur a rhai yn y trydydd sector hefyd wedi bod yn hanfodol i lwyddiant y ddinas wrth reoli'r pandemig. Ac wrth gwrs, mae gennym ni chi, pobl y ddinas wych hon hefyd. Ar ddechrau'r pandemig, daeth miloedd o bobl ymlaen i gynnig eu cefnogaeth i'r cyngor i helpu i fynd i'r afael â'r argyfwng. Yn wir, cynigiodd cynifer o bobl i helpu, a roedd rhaid i ni sefydlu gwasanaeth pwrpasol i wneud yn siŵr y gellid rheoli a chyfeirio'r ewyllys da hwn yn effeithiol. Nawr, tra bod yr ymdrech frechu'n cyflymu, Rwy'n obeithiol y gallwn ni droi ein sylw llawn at adferiad ac adnewyddu cyn bo hir. A gan fod hwn yn draddodiadol yn amser i ddathlu diwylliant a chelf yng Nghymru, dylen ni gydnabod yr effaith ofnadwy mae'r pandemig wedi'i gael ar ein sector greadigol, fel y mae'n ei chael ar gynifer o sectorau eraill o'r economi. Mae dod allan o'r gyfwng hwn yn rhoi cyfle i ni, nid yn unig i ail-adeiladu'n well, ond i ail-adeiladu'n decach hefyd. Felly wrth i ni adfer o'r pandemig, ein bwriad yw gwneud popeth o fewn ein gallu i adeiladu Caerdydd decach a gwyrddach, lle mae gan bob un o'n trigolion gyfle i gyfrannu at lwyddiant y ddinas a chael budd o wneud hynny. Gobeithio byddwch yn ymuno ni ar y daith honno tuag at ddyfodol gwell i bob un ohonom. Yn olaf, hoffwn i gloi trwy ddweud pa mor falch ydw i fod prifddinas Cymru, yn fwy nag ar unrhyw adeg eraill yn ein hanes diweddar, yn brifddinas Gymraeg. Dros y bum mlynedd ar hugain ddiwetha', mae nifer y siaradwyr Cymraeg yng Nghaerdydd wedi mwy na dyblu, yn bennaf diolch i'r cynnydd enfawr mewn addysg Gymraeg yn y ddinas. Ac yn y blynyddoedd i ddod, byddwn ni yn gwneud Caerdydd yn brifddinas gryfach fyth o ddiwylliant Cymraeg, lle gall, lle gall yr iaith ffynnu yn ein hysgolion, ar ein strydoedd a lleol, lleoliadau, wrth i ni gefnogi'r nod cenedlaethol o greu miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Bydd y cyngor yn parhau i chwarae yn rhan Ac ar Ddydd Gŵyl Dewi, mae'n bleser gen i gyhoeddi y byddwn ni'n lansio'n strategaeth sgiliau, sgiliau iaith, gan roi cyfle i bob aelod o staff ddysgu Cymraeg, gan sicrhau gallwn ni ddarparu gwasanaethau'r cyngor o ansawdd uchel yn ddwyieithog. Felly, o bydded i'r heniaith barhau, a Dydd Gŵyl Dewi hapus iawn i chi.